Peygamber jinlerge daha yöneltilген, oşol jönünde kıskaça malumatlarını kamtık eter degenmiz. Bu teksti ulantabız. Jalpı jinler menen adamzattın barına ak dindi, hakikat joldu, jakıragan nurdu jetkir aytsin dep Kuday anı elçi kılıp dayındagan deydi. Emi Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de aytadi. An'am suresi 130. ayet eken. O jinler menen adamlardın cemaati çın ele silerge özüңөрдүн arаңардан менин аяттарымды окуп берген жана ушул күн тууралуу айтып эскерткен элчилер келген жок беле деп акыретте сурайт экен да. Андан кийин бул жерде ошо жиндер пайгамбарды уккандыгы жөнүндө дагы бир аят келип атат. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. صدق الله العظيم. Alar jinler qomuna barışıp mınday deşti. Demek Peygamberden bayakı Kur'an'da uktu da, ukup Müslüman bolup özünün yeğlini jinler davatçı olup özlerinin qomuna bardı dedi. O qomuz biz Musa'dan keyin düşürüle turgan özüne murunku ıyık kiteplerdi tasdiqtap hakikatga jana tuura jolga başlay turgan kitepti uktu dep Kur'an jönünde aytıp maqtanıp davat kılan eken de özünün qomunda. Bu жерде сурат улатап, не себептен Musa'dan keyinki kelgen kitepti uktuk dep aytıp жатады. İsa бар емес па ортада. Allah'ta tileke karşı elder İsa aleyhissalamды Kuday dep işengen eken da. Oşonduktan bu жерде эмне Musa paygambardı paygambar dep oşundan keyinki kelgen paygambar tuuralı söz ketip жатады deydi. Andan keyin وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا. Biz seni beyişten kuşkavar berүүчү jana tozoktan eskertүүчү kılıp jalpı insaniyаттын bardığına jiberdik. Demek paygambarın jönünde aytıp жатат. Andan keyin dağın aytıp жатат. قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِنِّي رَسُولُ اللّٰهِ إِلَيْكُمْ جَمِيعًا. Ey Muhammed aytqın, o adamlar men sizlerden barыңarga Allah Taala'nın elçisi bolamın dep aytqın dep geldi. Demek bizim paygambarımız barına geldi, paygambarımdı eskertti, biroq özü kuru kelbesten Kur'an'da alıp geldi. Demek ошол Kur'an'da uğup jinler dagы özlerinin başka jinlerdi davat kılıp ketkenligi aytıldı.